yo, that's a boy. Nikurari na mugithi munene kirabu-ini kimwe mwena wa Thika uria ni Waithaka wa Jane uratongoragia na ni maragiukite na mwendo wake Muthoni wa Kiruba na marakioneka makina hamwe na andu marakenerera muno nyimbo icio ni mendete anga muno Waithaka magikorwo hamwe na Baby Top na riu Baby Top ni arakionekire akienda kuina na Waithaka wa Jane na Waithaka wa Jane arakioneka akirega kuina nake na andu marakirigwo niki no ame marakiuga ringi ndaramenyaga nura munyitaga na thutha na ni mokite comment section ta Virginia Wanjiku ugite Muthoni really loves Waithaka nake Jane Mwash augite Karaiko thought ni someone else nake Mso augite huyo hana feelings tena towards you pole Mso love these guys unconditionally. Is this what's called supporting your partner? Nake Wambui augite mtu ajitolea nipende hivi. Namakena muno ni wendo ucio wa Waithaka na Baby T. Nake Miss Gichuki augite mpaka Baby T amekuwa wa mugithi siku hizi. Aki mapenzi wewe. Nake Alex augite weakness ya Karaiko master ni Baby T. So only legends can understand that.